Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingga tu tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 7 tarík Julai 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, duniya bórot asé de mozlum Rohingya zatilla bóliyaré beci bodda toklifor hóbor. Goto háilla lóti Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé zor bec onor zoriya faní ban uçiyaré muhajirin Rohingya kem dhufi giyé goi, beci kem ókkol fúañti meçi norom ói gumurar haindát asé de gór meçir tole góli giyé goi, haindá báñgi manúic foijjonto meçir tole góli baade ekkuare murda lac niyalaiyé de. Zantoli kem 15 mazé ekkuare ek góror ek femili meçir bútore góille goi, héttu tin zon meçir bútottu ekkuare murda niyalaiyé de. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tabaraka wa taalaye tarare cóhidor doroja loiyaré jonnot nosib gorók. Iín óilde uggúa Kamal Hósen 45 bosór, ar uggúa Humaira Begom 35 bosór, ar uggúa gura masum bacca 3 bosór. Aró héndilla muktalif kemor mazé moijjé de asé, ehón foijjonto takriban ancto zon foijjonto murda faiyé. Yar baade aró talacor mazé asé, aró beci zaga ókkolor mazé nuksan óiye de asé, goddu oddo fanír dhufiyaré ehóno dhuppar mazé asé, ar manúic ókkol hána fina loi, tága loi, beca beci toklifor mazé beci manúic ókkol asé. Acanokor mazé e faní bam ibá zor beci onor zoriya maincóttu toiyari no accíl, aró raitor thaimor mazé ziín manúic moijjé raitor thaimot haindá báñgi meçi norom ói endilla beci zaga ókkolor mazé manúic ókkol nuksan óiye de. Allar hókum e Rohingya koumor uore eto boro imtihán, 24 gónta duk perecani ocántir mazé ze ziyót asé híyan mazé. Yar baade yó acanokot aró hodún endilla musibot ókkol imtihán hísafe aiyé, ziínor fisóttu hísab gorí báfi sailé Allah e Rohingya koumor uore beci beci naraz óiye de, ar iín boro imtihánor mazé raikké de endilla baade ar kessú zehénot no aiyé. Etolla hás gorí ehónor douror mazé sirif Arkanor mazé no, duniya bórot zeçé zeçé Rohingya ókkol asé de dec ókkol asé, fottí decor mazé toklifot, dukkót ar perecanir mazé. Etolla hás gorí duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin ehón muhajirin Rohingya kemor mazé faní bam uçiyaré ze hálot óiye, iínor mazé egana guctír hóbor battiri lo aijja faijjar ar nizor koumor honnúa hon hálotot asé. Beca beci manúic dukkót ar hás gorí ziín Allah baade honó sáhara nái de endilla mozlum Rohingya maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol asé. Hás gorí hítarar hóbor battiri fara hísafe, dec hísafe, koum hísafe, zaga hísafe lonan beci zorurot óiye. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagir midiya ókkole aijja 2-3 din lóti óiye de lagatar jútha misá hóbor ókkol ar Rohingya koumor uore ilzam lagaiyaré ar Rohingyar freedom fighteror uore noiya ilzam lagai hotá ókkol lekár roiyé, zeto óto beci tesor. Aijja takriban Narenjara midiya óti loi hoyeggúa midiyar mazé endilla propaganda ókkol gorédde ziín ehón zibá Arkanor mazé e Nazi Mog bagi adde military councilor dormiyanor mazé larái mukabela ókkol ór, óite óite Mongdu Busidongor mazé takriban 2 din foijjonto ziín bumbari goijjé, híinore ehón noiya rong lagaiyaré Rohingyar átiyaror dhai ókkole military councilor fúañti Mog bagir loi larái gorér hoiyaré jútha noiya ilzam diyaré ehón hálotore gorom goríbolla bóliyaré beci kucíc gorér. Gelde 9 bosór lóti óiye de honó ottór mazé e zalem Nazi Mog bagiye Rohingyar freedom fighterre tarár loi larái mukabela goijjé de woktór mazé ezahar no goré, ekrar no goré, honó ottót sirif misá jútha hoi ziín hákikot mukabela larái ókkol goijjé de asé thaim híinor mazé. E 2024or baade lótiyaré hár woktór mazé endilla propaganda ókkol goré, óiya noiya, hás goríyaré ze noó de hóbor asé, noó de cis asé, híinoré loiyaré Bormar zalem military council hókumot loi fisóttu lagai diyaré óiya noiya duniyar muntu report ókkol de, iín zani fúni gorédde. Mogor híinoré arekbar kessú Rohingya ókkole mozar hóbor, bicí fáidar hóbor endilla buzíyaré kessú lekáleki gorí ar kessú híinoré huáhui goríyaré social media mazé moza lo. Fúañti fúañti e zalem nazi Mog bagi ókkolé ar Mog bagir midiyaye report fai zagói. Ziín nam geram nozainníl íinoré foijjonto loiyaré héndilla gorí mozbut gorí fagaiyaré Ruáingga koumolla bóliyaré duniyar muntu kalar goríbolla óiya noóiya zútha ilzam diyaré bodda musibot banaibólla bóliyaré kucíc ókkol goré. Zendilla zinda dolil hísafe Ruáingga koumor bútore endilla ekkán mahól ógiyé goi dé. Becíssa cáda cida manúic ziíne nizor namán nize cúndor goríyaré hoói nofaré, mogor hítarattú fottí ekkán hóbor asé, har baforé hone maijjé, haré hone zulum goijjé, haré fuawá hon gurufot asé, haré fuawá hon hálotot asé, iín beggúlun tofsilor sáñte uggúa mati nozané dé gura fuaindíyo hoói faré. Yían ekkán endilla mahól Ruáingga koumor bútore aibóu dé nosólolla bóliyaré kaim ógiyé goi, zodi ek sekend báfi sailé buzónot aibóu Ruáingga bái boinnán. Ehónor nuwa nosól masum bacca ókkolóttu honíkka zodi nammán fusár lodé óile sóiyi gorí nizor nammán hoói nofaríbou, mogor nizor bafor, nizor báiyor katil honnúa yían hoói faré. Hé masum bacca fua híba muúntu zai bodda ói baade ki goríbou? Naki bodda uggúa gúnda bonibóu, naki uggúa dhaktor injiniyar bonibóu, naki moloi mastor bonibóu, naki decólla moroiya bonibóu? Ki bonibóu zorur ek sekend báfi sailé beggúlunor buzónot aibóu. Héndilla hálot mahól bodoli giyé goi, muúntu zaiyaré sirif hóraf óibar asé dé, borbad zaibar asé dé e Ruáingga koumor. Ehón soledde mahól hálot dekíle buzóiya zanoiya ókkolé muúntu zaiyaré 5 bosór 10 bosór baade e Ruáingga koumor hálot hondilla óibou dé yían buzí faré. Etolla bicí boro afsús dé. Etolla hoiyé dé duniyar boro boro elómdar, katib, lekóiya ókkolé ze larái zitibar inkam notáke, larái íba cúru yó nogoijjó en hoói. Duniyaré nosiyót goijjé dé, Allar bodda asmani gozofor bútore larái ekkán gozob dé híanolla. Larái baade nozitedde óile hálot Ruáinggar zendilla óiye héndilla fottí koumor óiye dé asé, iín duniyar tarik. Yárbaad arekkán zoruri hóbor, Mog bagir midiya DMG mazé ekkán hóbor leikké dé, ehón foijjonto e zalem nazi Mog bagiye takriban ehón ehón soledde hálotor uore 800 foijjonto Mog bagi ókkol ziyán Cán state asé híyanor mazé mutaim goijjé. Ehón militari adde Mog bagir dormiyanot soledde larailla bóliyaré mustokil. Aró fúañti dolil dedde militari kaunsilor zibá intelligence department asé, híbar torfóttu hóbor yían fakka gorí diyé hén hoiyaré dolil dedde asé. Ehón foijjonto Bormar militari kaunsil hókumot takriban Cán stateor eleka loiyaré 2000 foijjonto nuwa gorí militari fóuj ókkol ainné dé asé. Ar héttu kessú larair mazé mara giyé. Aró militari kaunsil hókumotor torfóttu elan gorédde Mog bagir mazé sirif 800 foijjonto Mog bagi ókkol asé dé. Ar Mog bagir torfóttu elan gorédde zodi 800 óile militari kaunsilottu 700 óibo dé. Ar kula hále Mog bagittú zodi 1500 ódde óile militari kaunsilottu aró 4000 óibo dé. Yárbaade Mog bagir torfóttu aró hoódde hé duanik fóujolla bóliyaré 3000 foijjonto ziín militari kaunsil hókumote háwai larailla fóuj ókkol estemal gorér, iín kiyólla gorédde hén hoiyó. Mog bagi adde militari kaunsilor dormiyanor mazé behesabisi hóboror zoriya gorédde asé, muúntu zaiyaré óit fare hálot aró bicí gorom óibo. Mog bagir torfóttu yó challenge di hoódde, ziín Mog bagi inkilabi decólla foran doiya hubbul wotoni bagi ókkol asé, hítarar jozba no dekó dé, hítarar jozba iínor zoriya tuáñrar ziín militari fóuj asé, iín honó cis no. Motlob, endilla kessú hálator zoriya muúntu ki hálot óibo dé, yíanoré zorur maf di fare. Hétolla muúntu zaiyaré hálot óit fare gorom óibo. Yíanolla hás gorí Arkanor mazé asé dé fottí elakar Ruáingga bái boinnán ókkol beggúlun húciyaror sáñte tágonnán becá bicí zoruri, hás gorí Mongdu Businor Asdongot, Aikkaf, Cóuththá Mamfarat, hás gorí dunú zaleme target goré dé ódode Ruáingga ókkolóre yíanolla. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinnán beggúnoré. Assalamu alaikum.